Ombe gia KTDA Foundation na Unilever ni gobona bagenrete kuruwa bosemia wama tukabere gochia sabale mikuru sensemo ya Nyamache unawenta gukora okunirigwa wose gender based violence na boigo enchira bana nargo kinyaliga seli yabo bunabalimi omuliki tondemo Steven ni gaikirana senseme yo na gotwaliganira roboti rokobwatia. So we are going to have a 2 days training, just as you have seen, targeting men to equip them with information, adequate information and knowledge on issues of sexual harassment and gender-based violence. Dingane riritegeteri somigu abago somigu na barabagane kuri somia sabantu baisiko seri tukoria rero tuachire ko semina isiwa iguru munatubwena takomanya bia asenka mogaka numungina munatubwena takonie cha ya itubia tonyare kurenda engenchengi ya kurende chai tobe togorokereria abalimi bande una bakurende chai yabo bia gati ya bali bagosiro morobelio na muno bwense bwa United Nations UN Women Unilever T na KTDA Foundation abalengete goikerie bituo bitano byo kwegera imense ya Kenya. We are very grateful for the KTDA Foundation to have been picked Nyamache among other factories which are Kianjore, in Nyamira, Jalal, in Kericho, Kobel, in Bomet, and Theta in Kiambu. Ekiagaranya balimi baito mbai wanaini kuruchi nyumba echa enabera betetorwa igo tutagite kubiko morembe asiki family kyaito asabalimi baito ekiagara munyemba bwati morembe ntokonyora chai onyemba bwati morembe ntokonyora good quality of tea eri tutagite Orogongo rwa Gusii rwasabiri kugura amachani ya rose iri Gusii abwase factory ya Nyamache yaoni amachani ekerengo gya insemono getaitane techisiringi chiri buchimi isato omwako etasirira bali ya Gusii. And we appeal to our farmers to make sure that they buy Nyamache and they consume Nyamache tea. Tigango na intu toba abantu bakonyegora ekiagere yigira benchere moyoko ni chai yetu ni numuna abalemi na intu tobwaterane igere chai bache factory ekare factory yase gubuya agande chiro atoletere chibesa Nigobone kiombegia Kenya Tea Development Agency Foundation gekubwatira nabalimi kurwa senseme ya Nyamache sub county bacha kirebono murobili bwoko baorokereria abalimi bensemeye chinchera chiabene barane kibunango kora bare chisegi chiegenka echiba bwatogo semelibu na chirachi gokonya ogokina gwekemerigie chae no boni bwaye asenseme ya Nyamache bobasi na Kenya sobwagale. Ginko reporter geta seni Ndizi TV kurwa se factory ya Nyamache egotoka imea constituency ya Bobasi ime county ya Kisii eli etaliane Ndemo Steven.